Shalom, oras madi kita saluhutna. Amo kadongan nahin holongan di bagasan kuare Tuhan Yesus Kristus. Dabang dainang kahaanggi na pinaribot. Di bagasan ng bason, amo kadongan naing ma paboto tuhita. Ima di bagasan parbaritaon na uli. Gagasan channel YouTube on yang patah mandok, tak kenal maka tak sayang, kenal maka disayang. Yawa kadongan dalam dainang haanggi au mana margoar Padita Lukas Balida Purba sarjana teologi. Kami mangula di pengatongan Yuriata GBP Manang Gereja Porsta Persekutuan besok tapan tengah 2 maringanan mahami saunari di pengatongan Yogyakarta di BP Nauli Sibolga. Memang dailang ima jolos yang masada kamuhai terkenalan di kita dan dia nyan barita Nauli nanain pinabotokot kita salubna dia bidaruli kita diragam pasu-pasu lokot asi-asi rohan di bata nanain si pasaton naik bagasan nguluta ganuk marsada-sada atau ngakadongan atau tatangiu badanauli di bagasan pason muluma tapasahap daging doh pikirata rohata dodo bagi di bata asa dia be pasu-pasu hatanai di kita nanti manghosa matang yang mahita mau lihatin matu hatok tong di sombana saronami tu kamu namar mulia di bagasan asi do tolong rohamu tok tong kami mangulahon nasolon nami sigano pari mangulahon nasolon nami namar ragami di bagasan pasot Tuhan yang mangulok kami menangion hatam nabadia gabe pohal nami pasu-pasu mah hatam Tuhan asa gabe bui mangulahon gelahulahok kami tonga-tonga ni pada ni ulu nami terbain kami mangulahon opar kuasa Tuhan pasalain na kosong nang saluhna karuas ni uriam ruwi na sida mangulahon ahado narikot na pinangli roham kulon nami jalan dami tanah suburung sian saluhut na roha ima na mga ramoti ate-ate do pikiramu nabi di bagasan Kristus Yesus Tuhan tayo. Amin. Shalom. Damang dainang nanihaolongan di basan kuare Tuhan Yesus Kristus nahaang di pinaribot barita nauli di mingguta 5 minggu tanggal 14 Maret tahun 2020 sada jala buar ni mingguta 5 minggu datare namang lapatan may marlas ni roha mahamu di mana ni sian surat Apostol Paulus mandapotong muriana di Efesus surat mai di Efesus bindu 2 mamuhai sen ayat na parjolo saha rode marhaujungan ma di ayat na pasal 10 sonon mah tayo isi laos pai hudun tamu mah di bagasan roh hamu naganu hamu pe naumate hamu najulu hinorhon yaka pangalosio tokot dosa muna akan aniula muna marguru tutiki ni hasia nganon magyutol lomo-lomo ni na markuaso di awang-awang di matodi na mangulan waing di bagasan aka anak naso siat hata rapon nasida do nang hita sa sudena na julu mangulahon aka hisap-hisap ni dagita di natarurat lomo-lomo di dagingi rodi sakap-sakap na jadi anak sirimasa do hita sian bakui yan doson aka na asing alayang po di bata para si Rohabulon do jala parhulungi roha na balga maradopon hita darapon Kristus do di bangolo ibana hita akan ang mati di bagasan aka pangalosion na siyan asni roha na do bahin na maluham gaberap di bangolo jala di babakit hita tigonggoman bandu agijang di bagasan Kristus Yesus laos patulungan na do di akatiki na nang rodo pe surung ni hamorao ni asli rohana di habasao ni maradopon kita di bagasan Kristus Yesus Aisyah asli rohana do bahin na malua kamu
dalan hapor siyaw daladada na binahimuna silehon-lehon di batan datung sian parulaw ni asa unang adong na mamuji diri ay jadi-jadian na duhita ang kalaginokpa di bagasan Kristus Jesus na marulaw na denggan hita ayak kaido ipaturi di batahian asa taparangehon wala ni dosahan Kamakadongan sa porsyaw di bagasan goar ni Tuhan ta Yesus Kristus. Tema di barita na uli di mingguta tanggal 14 Maret tahun 2021 Bidok olong ni rohan di debata na pagmulu. Olong ni rohan di debata na mangalewon haluaw. Olong ni rohan di debata na potong mga ramoti mangalewon sa lubuk na narikot jala mamasu-masu ngulu ihalak na porsia na sa dia jala toktong mangului mangulahon ahado na sinakapan ni rohan di bata ulahonota di bagasan merukta galuk masyarakat lausidok kadongan na hinaholongan barita nauli di minggu latare 5 na tinongos ni Apostel Paulus Tuhuria Efesus Buju Tarhurung Ibana Itongatongan ni Huta Rom Hatihai Masihol Jala Sihol ni Rohana Laho Pasahatok Barita na uli Tuakan na Porsyai Tuakan na Pinarmahanna Buju Mangula Iba Itongatongan ni Huria Efesus Hatihai Kadongan na hinaholongan Suraton Apostel Paulus do suraton sian tongatongan di penjara manang nahurungan tarhurung do ibana ala ni parbaritaon nauli ala ni holong ni rohan ibana tu debata laho pararaton ima balga ni asin ni rohan di debata babuahon tu saluhuk na jolma manusia nasa gabe gudang nadapotan asin ni rohan di debata tupuhon ak kadongan na hinaholongan tongos Apostel Paulus do marhite na kosona ni masih sitik tikus kadongan na hinaholongan ni tongos ibanaon asa saluhutna na porseai asa saluhutna Huria na pinajongjong na itongatongan ni Huria Efesus dapotan asin rohan ni debata na sida asa unang tarlumobi na sida unang olo na sida Jela-ela saluhut na aka namasai Ihateya kadongan na hinaholongan gudang do ragam tantangan na niadopa na ipakilalahon ni saluhut na aka ruas ni Huria ni Tuhan na dong di Efesus Hatihai Kalumobi matantangan rintangan asa buhay na sida ganggu rohanan sida ima na binaadar na binabuan yaka panirang pargagam akan nabi-nabi palsu alang gugay rohana sida asa dang gawe dia tuisi na sida asa dang gawe khot na sida di balgan ias ni rohan di bata bamoto nak kadongan ima asa gawe boy na sida dapotan harajaon asa boy na sida dapotan pasu-pasu na sida di bata ima asa ringgas gigir na sida mangulahom akaulau na dengka pasahat na tunasida asa saluhut na alak na Porsea di Huria Efesus olo na sida mangulahon ulang nadenggan jala inorhon ni na mangulahon lo nadenggan ido di dok na sida gabe pasu-pasu ni debata berbanding terbalik lu ya karongan na hinaholongan na pinaadar ni Apostel Paulus na sinraton ni Apostel Paulus di tongos ibana marhite si Tikikus pasahat ibanai Huria Efesus dada ala nina mangulahon ulau nadenggan dada ala nina makaburjuhon mangulahon nadenggan disarani somon mangulahon bekerja mengerjakan amal atau mencari amal lai dadai sitongna partohak dosa luhuk na jolma pardosai asal maibana olo majalo pakokopon ni Tuhan Yesus Kristus asal ma olo jolmai
rade rohana, sagia rohana, laho makaholongi di bata, laho makaholongi Tuhan Yesus Kristus uhud porsia di panutuhi oleh Tuhan di pribadi. Kadang mendah holongan di dok Apostol Paulus di dok ayat sadar, hamu pe nang mate hamu na julu kinorkon yakka pangalasion dohok dosa muna akan anula muna marguru tutiki di hasiang anon mangihuton lomo-lomo ni na markuaso di awang-awang di matol di damangulan maing di bagasan aka anak na sosiat hata rapona siya do nang hita sa sudina na julu mangulahon aka hisap-hisap ni dagita na tarurat lomo-lomo di dagingi rodi sakap-sakap na jadi anak rimasan do kita sian bakkoi doson aka na asik. Tanda kadongan na hinaholongan bahwa sesungguhnya semua manusia saluhukna jolma dan adong na sempurna saluhukna nunga berdosa jala saluhukna sasitongna jolma nadong di purtibion na patuk do hona rimasan di debata na patuk do saluh jolma ini hona uhum di debata. Jadi pada Apostol Paulus kadongan tidak ada yang sempurna. Jaladang adong natuk sasitongna boy nasida gabe anak ni dewata. Alai tawudi mamuse kadongan hinaholongan mulai ayat 4 sa rodi ayat 12 bidok alai yang ko dewata para siwa habulun do jala parholongi roha na balga maradopon kita jalalapon Kristus do dipanguli ibana kita akan nang mate di bagasan aka panglosion nasian asin rohana do umpahin na malua hamu gabe rap di pangulu jalan rap di babakit kita tugongkoman banua gijang di bagasan Kristus Yesus laos patudurona do diakka tikki na neng rodo pe surung ni hamurao ni asin rohana di habasaon nai maradopon kita di bagasan Kristus Yesus ai siat asin roha do umpahin na malua hamu dalam haporsyao jala dada minahemuna silihol-lehol di debatan. Lapatan di siap kadongan saluhuna jolma manusia, jolma perdosa dosa sitong, jolma naramun dosa sitong. Alani ngadong be horoha gabe dok tekan dengan tarurat, ngagabe marurat bakui, jalanunga tubuh dengan hitung-hitungan nih hadirin di jolma. Yo Apostol Paulus itu pun nak kaningan sungut isarani sesuai nama hurat kita. Tanna nunga beber akar ribana. Pangalaho nasudenggan manang na hajahaton dolan na asing. Ngedok na pangalau sion tu na hinalomo ni rohan diwana. Saluhutna nunga be menjadi karakter jolman. Diwedna mutabereng sejarah keselamatan bangsa Israel. Nah, pinalua di debatana sila songon jamita di lingkungan salpu, nah pinalua di debatana sila sa tunga-tunga ni pagkatubano Mesir. Gudang do ragam ni asin roh na debata. Gudang do paso-paso ni debatana ni lehor at tunga-tunga ni bangsa Israel. Alay alanung nga mahurat. Nung menjadi bakko kalau bahasa Batak na bakko. Menjadi sebuah karakter. Terpola di bagas pikiran ni jolmain. Iba alani dosa, jalan jambar ni dosa, upah dosa adalah kematian, kematian yang selama-lamanya. Hidup nak kaningan ditutup tahun mulai saat ayat 4 sahak rodi ayat 2 akadongan bahwa sesungguhnya manusia itu telah mati. Jol mai saluna sasitong na nunga mati. Alai ala ni balga ni asin roha ni debata. Ala ni holong ni roha ni debata. Sebab kusari roha ni Tuhani buharo nama ujung ni jol mau no. Molo si somono. Gabi di rumah rohani di bata laho mangalehon sededelen lima Tuhan Yesus Kristus anak nane hawalongan nai. Gabi upa di dosai nabui manubus jolmai manuhor jolmai muse sian gonggoman sian hagugun sian ratten si polisi gabi di balua jolmai gabi di baru jolmai menedokna hidup baru menjadi ciptaan baru. Panopaon di bata ne baru tu saluhut jol. Gabe jol mana baru majol mai hinor konni asin roha di bata. Hinor konni holong roha di bata. Saluhutna
kadongan na hinaholongan mo taktiala ko ni di bagasan parmulota kata parkoha ko ni di bagasan haposyot na patut lo kita mendok mau lihat ya. Patut kita mendok bahwa sesungguhnya ini adalah berkat Tuhan, bahwa sesungguhnya manang aha pinadong di pikiran ta manang na aha pinasasakabi bahkan manang aha naong adong ni lehon di debata kita itu adalah kasih Tuhan. Kalau ngiro kan di debata di mana ada? Jawaban pasti ya kadongan bahwa itu adalah berkat Tuhan. Si lehon-lehon di debata doi jalan memang nunggah di sahapot Tuhan debata itu selalu jolma manusia. Pertanyaan, apakah semua orang mau menerima itu? Tu dia do tuming, tu dia do hida nagabe lebih tinggil hida manangi hona ka suara-suara makan. Kalau tabereng itu pukul nak karongan gudang mereka pandang pergagap. Nah mengalilu roha, mengalilu pikiran di jolmai. Dada asin roha yang dibatain alai ma'ulahon kaulau daringgan. Di sini ada kotak ko. Pasu-pasu. Kadang ada hinaholongan kesadaran manusia, apalagi mau tabereng di zaman sonari sudah semampu apakah orang, sudah semakin tanggap apakah orang mangahita jolma lau merespon bahwa ada suara manang na adong kabarita nauli nabui parhide barita nauli dua karong na hinaholongan di bata mama kulingi saluhuna na tinopanay lungo bijol ma tinopanay asa gabe saurdot ahadon na pinangido ni debata na pinangido ni Tuhan Yesus Kristus na nasidor bijol mai dada ala ni karongan na magulaho at kaulaw na denggan gabe laruli idok na kaningan belgani polong iro kan debata asia iro kan debata sula geraja hanya oleh anugerah holan alani sileholeho ni debata dana alani hagugu ni jolmai dada alani habisugo ni jolmai dada alani haguwiyo ni jolmai bahkan bose sitok na jolmai gabe panean manang na perjambar dia sedongan tapi hanya karena oleh anugerah maka manusia itu diselamatkan, maka manusia itu diberikan pengampunan. Orang ala ni belgani asin rokai debatado gabe boy mang jolmai dipergugui gabe daruli na sida di asin rokai debatado namang ihip musyak kadongan na hinaholongan idok dek sia datung sian parulau ni asa unang adong nama muji diri belajar datung sian parulau ni asa unang adong nama muji diri jujur tabereng kadongan di aplikasi tonga-tonga ni pada dani guluta sida kipari banyak orang menjadi kurang memahami, adopun kurang memahami karena ketika apa yang dia minta, apa yang dia inginkan Tuhan berikan baru meho dibata tibana pasu-pasu disarani molo aka karkarejo pangkat jabatan dia sarani aka namangula di pasu-pasu Tuhan dan di tangannya sarani 43 lewat debata aka pasalong apa samotan aka laba terkadang manusia itu kurang memahami atau kurang menyadari bahwa sesungguhnya kasih tongna itu adalah berkat Tuhan di pasu-pasu debata jolmai di balua debata saluhna aka tantangan ini didongani debata nasida asa margogo nasida magula koni jala guklas ni roha tiki ginang marloja-loja banggulahon ima aka parbui ni na di lona sile idu benna karona na hinaholong seperti itu Yesus Kristus gabe idok apostol Paulus dada ala ni namagulahon hadingganon
Bulan aku bulan dengan gabi tanung dia kajolma kira kami pasu-pasu. Nah mangi musak kadongan dia sapul di dok. Ai jadi-jadian na rohita akan atinopan di bagasan Kristus Yesus. Asa marulau na dengan hita ai akka ido di pature di batahian asa taparange. Ngarilehon di bata wa Yesus Kristus sitong na gabe sada sarana aplikatif karena bui taida matehide matasuat ibadah apa yang sudah Yesus lakukan, apa yang sudah Yesus berikan ini madilekon do rosana tubus nihita gabi jol tubus nihita gabi jol mana bar dilekon debata anakna salei na Yesus Kristus gabi upani saluhukna akapangauso gara lunas atau ngak mau karong na hinahulongan mali turpukon di dok dada gabe ala ni namang lolo na ringgan gabe dapat asyas alai sebaliknya dia kenau mendapat asyas ni roh di batang itu dia kenau di pasu-pasu di batang dia kenau pindalu di Tuhan Yesus Kristus kita ido gabe kataridaan makataridaan ma kadongan pakokoponi manilehon itu Yesus Kristus di tonga-tonga ni uruta ima nabuhi kita mangulahun lo ringgan tak sebaliknya ala ni mangulahun na ringgan dia dari pasu-pasu alai ala naung ditubus Tuhan alam percambar kita ala naung paneak kita gabe ido mengoncar kita untuk asa gabe bui tabar bui na ringgan asa marurat tatong balita nauli mahalang di barat pakokopan Tuhan Yesus Kristus tajalo ini besar kata marurat jala bui tubuh dengan jala bui musim mar perbue Yahudi ima perbue nana tinar bue koni tontu korban buah roh hidup penjot buah atau makadongan na hinahulongan isang Tuhan Yesus Kristus di bagasan manang marhide turpuhon adong piga poin na naing taida didok na parjulak anon kadongan dinang tinopan di batahi taga bicol manebar atau ciptaan baru manang na manusia baru ada manusia baru istilahnya di masuk musia itu sibion ni dainang alai nunga disesa dosa nunga selesai saluhuk naka dosa tai digarap Tuhan Yesus Kristus disimak kadongan na hinahulongan dari isir sitongna dan apa sesungguhnya arti daripada penciptaan Tuhan yang baru bagi kehidupan kita. Harus sitongna lapatan nijol mana baru lapatan na ima ay nungabe gabe paneak kita nungabe gabe bui marlas ni roh hita sa sitongna asal gabe ima kadongan na bui taida jalan apa dua hon marhida turpukon yo mampu hita lahu mamulahon akaulah gadenga nunga tajalo pakokoponi nunga tajalo asyas ni roh de bata jalan nunga dilehon de bata ima holong ni roh ana tutu na irok nakaningan sola gratia hanya karena oleh anugerah nah patut makadongan gebe bui hita marlas ni roh ulung antuk teh ulung secara ni nadong utakta adong utakta contohna tulungan ana tuise manangna somal doi ulo berwirausaha tahe kekurangan modal jam do hepeng tubeng contoh alai bolo bitur adong dongatta manangna keluargatta manangna ise tepu membayari bayar dengan lunas tanggung takta tutu sahali kadongan las rohatta Maria iya rohatta Maria iya tordita dan luja bita mamikiri dan luja bita sai mamikiri utang orang istilahna orang manugok nai martahua manuk kukruyu ina bitor utakku barong udah utakku di beng nasurumas puji Tuhan mau ditoradong bui mengelunasi
langsung oni mai tak kadongan hina holongan di balasan roh Tuhan Yesus Kristus mengalunas be utang miusatai asitong nanang be boy bercampar kita di asia ni roh hai debata alai marhite pakokko pada Tuhan Yesus Kristus ima anak kesada di debata na mangaleho dirina na durus bular na gawe tubus misa luhukna utang miusatai gawe bercampar kita patuduh makadongan hina holongan di bagasan area ni golutta bahwa kita do paneani na barsidoho do hita kalongan di pakokoponi na doho do hita ditubus Tuhan tai ima Tuhan Yesus Kristus di bahini do kalongan gabe marlas ni roh patut tidak marlas ni roh batu tu ngarong be utak tadi ima utang dius atur na perjambar kita bolan jambarta na mangulun bolan hamatiani do jambarta ima hamatiana saling diri alai dung roh Tuhan Yesus Kristus diai kita sen hamatiani dibuat kita sen hamatiani dibalua kita sen gonggoman di sibolisi gabi dibangulu kita gabi jol manai baru gabi paneak kita museh dibalgan yasya sen roh di wata ido ang bayna kalongan gabi sa siktokna ikon ido mangoncar kita balgani holong ni roh di wata ido gabi bui mangoncar kita sa siktokna asa bui kita mangulahon ulah gadengkan atar hidaan ni pakokopon panjalooni siapa pakokopon Tuhan Yesus Kristus itu patut kita marlas doa bila mangulahon at kabulan kakahan mo tayo ulah gadengkan buira tapi kiri buira talului biasa waktu kakahan ulah gadengkan ulam naringgan ima ulaun holo songon nabinahin di bata sangat sederhana ulam naringgan ima ulaun holo bolong doro hatta di bata itu sehari ulau ahado nani harmoni rohan bolong hatta tudung hatta jolma ahado na ulau pertarungan tada dinau di hokok Tuhan Yesus atong hamak kadongan na hinakulongan mari dia terpuhon di paandar tu hita asa gabe marlas ni roha hita so ngguar ni minggu ta ima minggu latare na marlamatan nak ngidok marlas ni roha hita ala naum ditubus Tuhan hita marlas ni roha hita ala naum gabe paneak kita di kolong ni roha ide bata ima sola gratia holan ala ni kolong ni roha ide bata hanya karena anugerah orang Allah ni asih roh di bata orang Allah ni balga di masuk di bata leho kita jadi roh kita madai hinauli hina arga di badu buso isido kadongan hina holongan sang kuat Tuhan Yesus Kristus asa olo kita mengarga panu buso di bata asa unang behita sa ropak tuak kana asih sa ropak tuak ka portibi songon gugu ni akapalulang pargagak mengaliluhon pikiran isol main hala Yesus asa unang na sida Hosea di kolong roh di bata alai alat ni ulang ni jadi isi sitong na alai cakom ma kolong roh di bata cakom ma asia ni roh di bata di belasan voluta hidup buat kita kadongan bagasan mulu nebar hidup buat kita kadongan tu bagasan pangalah nebar parangehon kadadenggan langulahon belum kadadenggan asa disima tarida barbue ni naung ni leho ni debata kolong na di gagasan atau marbugo mahita kita pangido gugu tu debata asa bui kita mampu setia jala toktong bui dah tadi dahon serbal sarohatta ima akka ulaon ala di banda busu akan ulaon ima ka ulaon nama hasilin jadi ulaon songkongan bolu majal akka pasu di bata jadi ala ni ada maulah be ka ulaon na asing asune halomon ni roh di bata alai mampu kita maulah ima bolu baru nama maulah atau ulaon tadi asini roh di bata mari kita salubukna
masuk hita diraga minyak gaulaon terhubungi madita saluhuna dan manggil tadi di batao asirohan Tuhan dalam dipasu-pasu mulutna dan hidupna asa marmulia goan di bata sandok lihat portfolio. Amin matangnya kita. Di bata Jahoba manami maulati mai soba soronami tulupa mu Tuhan di bagasan opason ungah utangi kami barita nauli barita rasni roha di minggu nami minggu latare pasu-pasu mahatam Tuhan di bata Jahoba manami asa songon kuar di minggui ngulu nami marlas ni roha siala naung nilekommu ima holongmu nargai martehite pakokok mu Tuhan. Saya mia mahami basan asni roham. To kami satia mangulahum akaulah na denggan barbue ni pakokopam. Barbue ni kina arga ni holong ni roham. Pasu-pasu masalah tu mangihosa asa gabe lam marmulia lam rarat hatam. Lihat portibion. Lam budang aka na olo korsia jara na olo satia mangulah Allah wala marhide Kristus Tuhan nami asima rohab Tuhan tangyong matangyong Panginoon nami. Amin. Shalom korasma di kita salugutna. Salam sehat sian hami keluarga Padita Lukas Barida Purba sarjana teologi satonga-tonga ni Huriata GBP Nauli Sibolga. Tuhan Yesus memberkati. Shalom, Oras.